Bab 12 Yusuf. Alif, Lam, Ra. Ini ialah ayat-ayat kitab Al-Quran yang menyatakan kebenaran. Sesungguhnya kami menurunkan kitab itu sebagai Quran yang dibaca dengan bahasa Arab, supaya kamu menggunakan akal untuk memahaminya. Kami ceritakan kepadamu, wahai Muhammad peace be upon him, seindah-indah kisah dengan jalan kami wahyukan kepadamu Al-Quran ini, padahal sebenarnya engkau sebelum datangnya wahyu itu, adalah dari orang-orang yang tidak pernah menyedari akan halnya. Ingatlah peristiwa ketika Nabi Yusuf berkata kepada bapanya, wahai ayahku, sesungguhnya aku mimpi melihat 11 bintang dan matahari serta bulan, aku melihat mereka tunduk memberi hormat kepadaku. Bapanya berkata, wahai anakku, janganlah engkau ceritakan mimpimu kepada saudara-saudaramu, kerana aku khawatir mereka akan menjalankan sesuatu rancangan jahat terhadapmu. Sesungguhnya syaitan adalah musuh yang nyata bagi manusia. Dan demikianlah caranya Tuhanmu memilihmu, dan akan mengajarmu takbir mimpi, serta akan menyempurnakan nikmatnya kepadamu dan kepada keluarga Ya'aqub, sebagaimana ia telah menyempurnakannya kepada datuk nenekmu dahulu, Ibrahim dan Ishak. Sesungguhnya Tuhanmu Maha Mengetahui, lagi Maha Bijaksana. Demi sesungguhnya, kisah Nabi Yusuf dengan saudara-saudaranya itu mengandungi beberapa pengajaran bagi orang-orang yang bertanya tentang hal mereka untuk mengambil iktibar. Kisah itu bermula ketika saudara-saudara Yusuf berkata, sesama sendiri, sesungguhnya Yusuf dan adiknya, lebih disayangi oleh bapa kita daripada kita, padahal kita ini satu kumpulan yang ramai dan berguna. Sesungguhnya bapa kita adalah dalam keadaan tidak adil yang nyata. Ramai di antara mereka berkata, bunuhlah Yusuf atau buanglah dia ke suatu tempat yang jauh, supaya perhatian dan kasih sayang bapa kamu tertumpu kepada kamu semata-mata, dan supaya kamu sesudah itu menjadi orang-orang yang baik dan berguna. Salah seorang di antara mereka berkata, janganlah kamu membunuh Yusuf, tetapi buanglah dia ke dalam perigi, supaya ia dipungut oleh sebahagian dari orang-orang musafir yang lalu di situ, kalaulah kamu tetap hendak menjalankan rancangan kamu itu. Mereka pun pergi berjumpa dengan bapa mereka lalu, berkata, wahai ayah kami, mengapa ayah tidak percaya kepada kami tentang Yusuf, padahal sesungguhnya kami sentiasa tulus ikhlas mengambil berat kepadanya. Biarkan dia pergi bersama-sama kami esok, supaya ia bersukaria makan minum dan bermain-main dengan bebasnya, dan sesungguhnya kami akan menjaganya dengan sebaik-baiknya. Bapa mereka menjawab, pemergian kamu membawanya bersama sangatlah mendukacitakan daku, dan aku pula bimbang ia akan dimakan oleh serigala, ketika kamu lalai dari mengawalnya. Mereka berkata, kalau dia dimakan oleh serigala, sedang kami ramai bilangannya, sesungguhnya kami sudah tentu menjadilah orang-orang yang rugi. Setelah mereka pergi dengan membawanya bersama dan setelah mereka sekata hendak melepaskan dia ke dalam perigi, mereka pun melakukan yang demikian, dan kami pula ilhamkan kepadanya, sesungguhnya engkau, wahai Yusuf, akan terselamat, dan akan memberi tahu mereka tentang hal perbuatan mereka ini, sedang mereka tidak sedar, dan tidak mengingatinya lagi. Dan sesudah itu datanglah mereka mendapatkan bapa mereka pada waktu senja sambil buat-buat menangis. Mereka berkata, wahai ayah kami, sesungguhnya kami telah pergi berlumba-lumba berburu dan kami telah tinggalkan Yusuf menjaga barang-barang kami, lalu ia dimakan oleh serigala, dan sudah tentu ayah tidak akan percaya kepada kata-kata kami ini, sekalipun kami adalah orang-orang yang benar.
Dan, bagi mengesahkan dakwaan itu, mereka pula melumurkan baju Yusuf dengan darah palsu. Bapa mereka berkata, tidak. Bahkan nafsu kamu memperelokkan kepada kamu suatu perkara yang tidak diterima akal. Kalau demikian, bersabarlah aku dengan sebaik-baiknya, dan Allah jualah yang dipohonkan pertolongannya, mengenai apa yang kamu katakan itu. Dan, semasa Yusuf dalam perigi, datanglah ke tempat itu satu rombongan ahli perniagaan, yang sedang dalam perjalanan, lalu mereka menghantarkan seorang pencari air bagi mereka. Setelah sampainya ke perigi itu, dia pun menghulurkan timbanya, dan manakala ia melihat Yusuf bergantung pada timbanya, ia berseru dengan katanya, "Hai, ini, sungguh mengembirakan. Ini adalah seorang budak lelaki, yang cantik parasnya." Setelah mengetahui hal itu, saudara-saudara Yusuf pun datang, serta mereka sembunyikan keadaan Yusuf yang sebenarnya untuk dijual sebagai barang dagangan. Dan Allah Maha mengetahui akan apa yang mereka lakukan. Dan setelah berlaku perundingan, mereka menjualnya dengan harga yang murah, iaitu beberapa dirham sahaja bilangannya, dan mereka adalah orang-orang yang tidak menghargainya. Dan setelah Yusuf dijualkan di negeri Mesir, berkatalah orang yang membeli Yusuf kepada istrinya, "Berilah dia layanan yang sebaik-baiknya, semoga ia berguna kepada kita, atau kita jadikan dia anak." Dan demikianlah caranya kami menetapkan kedudukan Yusuf di bumi Mesir untuk dihormati dan disayangi, dan untuk kami mengajarnya sebahagian dari ilmu takbir mimpi. Dan Allah Maha Kuasa melakukan segala perkara yang telah ditetapkannya, akan tetapi kebanyakan manusia tidak mengetahui. Dan ketika Yusuf sampai ke peringkat umurnya yang sempurna kekuatannya, kami beri kepadanya kebijaksanaan serta ilmu pengetahuan, dan demikianlah kami membalas orang-orang yang berusaha memperbaiki amalannya. Dan perempuan yang Yusuf tinggal di rumahnya, bersungguh-sungguh memujuk Yusuf berkehendakkan dirinya, dan perempuan itu pun menutup pintu-pintu serta berkata, "Marilah kemari, aku bersedia untukmu." Yusuf menjawab, "Aku berlindung kepada Allah, dari perbuatan yang keji itu. Sesungguhnya Tuhanku telah memeliharaku dengan sebaik-baiknya, sesungguhnya orang-orang yang zalim tidak akan berjaya." Dan sebenarnya perempuan itu telah berkeinginan sangat kepadanya, dan Yusuf pula, mungkin timbul keinginannya kepada perempuan itu kalaulah ia tidak menyedari kenyataan Tuhannya, tentang kejinya perbuatan zina itu. Demikianlah takdir kami untuk menjauhkan dari Yusuf perkara-perkara yang tidak baik dan perbuatan-perbuatan yang keji, kerana sesungguhnya ia dari hamba-hamba kami yang dibersihkan dari segala dosa. Dan mereka berdua pun berkejaran ke pintu, serta perempuan itu mengoyakkan baju Yusuf dari belakang, lalu terserempaklah keduanya dengan suami perempuan itu di muka pintu. Tiba-tiba perempuan itu berkata kepada suaminya, "Tidaklah ada balasan bagi orang yang mahu membuat jahat terhadap isterimu melainkan dipenjarakan dia atau dikenakan azab yang menyiksanya." Yusuf pula berkata, "Dialah yang memujukku berkehendakkan diriku." Suaminya tercengang mendengarnya, dan seorang dari keluarga perempuan itu, yang ada bersama-sama, tampil memberi pendapatnya dengan berkata, "Jika baju Yusuf koyak dari depan maka benarlah tuduhan perempuan itu, dan menjadilah Yusuf dari orang-orang yang dusta. Dan jika bajunya koyak dari belakang, maka dustalah perempuan itu, dan Yusuf adalah dari orang-orang yang benar." Setelah suaminya melihat baju Yusuf koyak dari belakang, berkatalah ia, "Sesungguhnya ini adalah dari tipu daya kamu orang-orang perempuan, sesungguhnya tipu daya kamu amatlah besar pengaruhnya. Wahai Yusuf, lupakanlah hal ini. Dan engkau, wahai Zulaikha, mintalah ampun bagi dosamu, sesungguhnya engkau adalah dari orang-orang yang bersalah."
Dan sesudah itu perempuan-perempuan di bandar Mesir mencaci hal Zulaikha dengan berkata, isteri Al-Aziz itu memujuk hambanya Yusuf, berkehendakkan dirinya, sesungguhnya cintanya kepada Yusuf itu sudahlah meresap ke dalam lipatan hatinya, sesungguhnya kami memandangnya berada dalam kesesatan yang nyata. Maka apabila ia, Zulaikha, mendengar cacian mereka, dia pun menjemput mereka dan menyediakan satu jamuan untuk mereka, serta memberikan kepada tiap-tiap seorang di antara mereka sebilah pisau. Dan pada ketika itu berkatalah ia kepada Yusuf, keluarlah di hadapan mereka. Maka ketika mereka melihatnya, mereka tercengang melihat kecantikan parasnya, dan mereka dengan tidak sedar melukakan tangan mereka sambil berkata, jauhnya Allah dari kekurangan. Ini bukanlah seorang manusia, ini tidak lain melainkan malaikat yang mulia. Zulaikha berkata, inilah orangnya yang kamu tempelak aku mengenainya. Sebenarnya aku telah memujuknya berkehendakkan dirinya tetapi ia menolak dan berpegang teguh kepada kesuciannya, dan demi sesungguhnya kalau ia tidak mahu melakukan apa yang aku suruh tentulah ia akan dipenjarakan, dan akan menjadi dari orang-orang yang hina. Yusuf merayu ke hadrat Allah Ta'ala dengan berkata, wahai Tuhanku, aku lebih suka kepada penjara dari apa yang perempuan-perempuan itu ajak aku kepadanya. Dan jika engkau tidak menjauhkan daripadaku tipu daya mereka, mungkin aku akan cenderung kepada mereka, dan aku menjadi dari orang-orang yang tidak mengamalkan ilmunya. Maka Tuhannya memperkenankan doanya, lalu dijauhkan daripadanya tipu daya mereka, sesungguhnya Allah jualah yang maha mendengar, lagi maha mengetahui. Kemudian timbullah fikiran bagi suami perempuan itu, serta orang-orangnya hendak memenjarakan Yusuf sesudah mereka nampak tanda-tanda yang menghendaki supaya Yusuf dijauhkan, hingga ke suatu masa. Dan masuklah bersama-samanya ke penjara dua orang Adam Raja. Salah seorang di antaranya, bertanya kepada Yusuf dengan, berkata, sesungguhnya aku bermimpi melihat diriku memerah anggur. Dan berkata pula yang seorang lagi, sesungguhnya aku bermimpi melihat diriku menjunjung roti atas kepalaku, yang sebahagiannya dimakan oleh burung. Kemudian keduanya berkata, terangkanlah kepada kami akan takbirnya. Sesungguhnya kami memandangmu, dari orang-orang yang berbuat kebaikan untuk umum. Yusuf menjawab, aku bukan sahaja dapat menerangkan takbir mimpi kamu itu, bahkan tidak datang kepada kamu sesuatu makanan yang diberikan kepada kamu, tiap-tiap hari dalam penjara, melainkan aku juga dapat memberitahu kepada kamu akan nama dan jenisnya, sebelum ia dibawa kepada kamu. Yang demikian itu ialah sebahagian dari apa yang diajarkan kepadaku oleh Tuhanku. Dengan sebab itu aku meninggalkan agama kaum yang tidak beriman kepada Allah serta tidak pula percayakan hari akhirat. Dan aku menurut agama bapa dan datuk nenekku, Ibrahim dan Ishak serta Yaakub. Tidaklah sepatutnya kita mempersekutukan sesuatu pun dengan Allah. Mentauhid, mengesahkan Allah ialah hasil dari limpah kurnia Allah kepada kita dan kepada umat manusia. Tetapi kebanyakan manusia tidak bersyukur. Wahai sahabatku berdua yang sepenjara, memuja dan menyembah berbilang-bilang Tuhan yang bercerai-berai itukah yang lebih baik atau menyembah Allah Tuhan yang Maha Esa, lagi Maha Kuasa? Apa yang kamu sembah, yang lain dari Allah, hanyalah nama-nama yang kamu menamakannya, kamu dan datuk nenek kamu, Allah tidak pernah menurunkan sebarang bukti yang membenarkannya. Sebenarnya hukum yang menentukan amal ibadat, hanyalah bagi Allah. Ia memerintahkan supaya kamu jangan menyembah melainkan Dia. Yang demikian itulah agama yang betul, tetapi kebanyakan manusia tidak mengetahui. Wahai sahabatku berdua yang sepenjara,
Takbir mimpi kamu itu ialah, adapun salah seorang dari kamu, maka ia akan memberi minum arak kepada tuannya. Adapun yang seorang lagi, maka ia akan dipalang, serta burung pula akan makan dari kepalanya. Telah selesailah, dan tetaplah berlakunya perkara yang kamu tanyakan itu. Dan berkatalah Yusuf kepada orang yang ia percaya akan terselamat di antara mereka berdua, sebutkanlah perihalku kepada tuanmu. Setelah orang itu dibebaskan dari penjara, maka ia dilupakan oleh syaitan untuk menyebutkan hal Yusuf kepada tuannya. Dengan sebab itu tinggallah Yusuf dalam penjara beberapa tahun. Dan pada suatu hari, Raja Mesir berkata, sesungguhnya aku bermimpi melihat 7 ekor lembu yang gemuk dimakan oleh 7 ekor lembu yang kurus, dan aku melihat 7 tangkai biji-bijian yang hijau dan 7 tangkai lagi yang kering. Wahai ketua-ketua kaum yang hadir, terangkanlah kepadaku tentang mimpiku ini, kalau kamu orang yang pandai menafsirkan mimpi. Mereka menjawab, yang demikian itu ialah mimpi-mimpi yang bercampur aduk, dan kami bukanlah orang-orang yang mengetahui mimpi-mimpi yang sedemikian itu. Dan pada saat itu, berkatalah orang yang terselamat di antara mereka yang berdua itu, dan yang baharu mengingati akan pesanan Yusuf, sesudah berlalu suatu masa yang lanjut, aku akan memberi tahu kepada kamu tafsirannya. Oleh itu hantarkanlah daku pergi kepada orang yang mengetahui tafsirannya. Setelah ia berjumpa dengan Yusuf, berkatalah ia, Yusuf, wahai orang yang benar pada segala-galanya. Tafsirkanlah kepada kami, seorang bermimpi melihat 7 ekor lembu yang gemuk dimakan oleh 7 ekor lembu yang kurus, dan 7 tangkai biji-bijian yang hijau serta 7 tangkai lagi yang kering. Tafsirkanlah, supaya aku kembali kepada orang-orang yang mengutusku itu, semoga mereka dapat mengetahui tafsirannya. Yusuf menjawab, hendaklah kamu menanam bersungguh-sungguh 7 tahun berturut-turut, kemudian apa yang kamu ketam biarkanlah dia pada tangkai-tangkainya, kecuali sedikit dari bahagian yang kamu jadikan untuk makan. Kemudian akan datang selepas tempoh itu, 7 tahun kemarau yang besar, yang akan menghabiskan makanan yang kamu sediakan baginya, kecuali sedikit dari apa yang kamu simpan, untuk dijadikan benih. Kemudian akan datang pula sesudah itu tahun yang padanya orang ramai beroleh rahmat hujan, dan padanya mereka dapat memerah hasil anggur, zaitun dan sebagainya. Dan apabila mendengar tafsiran itu, berkatalah Raja Mesir, bawalah dia kepadaku. Maka tatkala utusan raja datang kepada Yusuf menjemputnya menghadap raja, Yusuf berkata kepadanya, kembalilah kepada tuanmu, kemudian bertanyalah kepadanya, apa halnya perempuan-perempuan yang melukakan tangan mereka. Sesungguhnya Tuhanku Maha mengetahui tipu daya mereka. Setelah perempuan-perempuan itu dipanggil, raja bertanya kepada mereka, apa hal kamu, semasa kamu memujuk Yusuf mengenai dirinya? Mereka menjawab, jauhnya Allah dari segala cacat celah, kami tidak mengetahui sesuatu kejahatan terhadap Yusuf. Isteri Al-Aziz pun berkata, sekarang ternyatalah kebenaran yang selama ini tersembunyi, akulah yang memujuk Yusuf berkehendakkan dirinya, tetapi ia telah menolak, dan sesungguhnya adalah ia dari orang-orang yang benar. Pengakuanku, yang demikian supaya ia mengetahui, bahawa aku tidak mengkhianatinya semasa ia tidak hadir, bersama di sini, dan bahawa Allah tidak menjayakan tipu daya orang-orang yang ianat. Dan tiadalah aku berani membersihkan diriku, sesungguhnya nafsu manusia itu sangat menyuruh melakukan kejahatan, kecuali orang-orang yang telah diberi rahmat oleh Tuhanku, maka terselamatlah ia dari hasutan nafsu itu. Sesungguhnya Tuhanku Maha Pengampun, lagi Maha Mengasihani.
Dan setelah mendengar pengakuan perempuan-perempuan itu, raja berkata, "Bawalah Yusuf kepadaku, aku hendak menjadikan dia orang yang khas untuk aku bermesyuarat dengannya." Setelah Yusuf dibawa menghadap dan raja berkata-kata dengannya, serta mengetahui kebijaksanaannya, berkatalah raja kepadanya, "Sesungguhnya engkau pada hari ini, wahai Yusuf, seorang yang berpangkat tinggi, lagi dipercayai di kalangan kami." Yusuf berkata, "Jadikanlah daku pengurus perbendaharaan hasil bumi, Mesir, sesungguhnya aku sedia menjaganya dengan sebaik-baiknya, lagi mengetahui cara mentadbirkannya. Dan demikianlah caranya, kami tetapkan kedudukan Yusuf memegang kuasa di bumi Mesir, ia bebas tinggal di negeri itu di mana sahaja yang disukainya. Kami limpahkan rahmat kami kepada sesiapa sahaja yang kami kehendaki, dan kami tidak menghilangkan balasan baik orang-orang yang berbuat kebaikan. Dan sesungguhnya pahala hari akhirat lebih baik bagi orang-orang yang beriman serta mereka pula sentiasa bertakwa." Dan setelah tiba musim kemarau, datanglah saudara-saudara Yusuf ke Mesir, lalu masuklah mereka mendapatkannya, Yusuf dengan serta-merta kenal mereka, sedang mereka tidak mengenalnya. Dan ketika Yusuf menyediakan untuk mereka bekalan mereka, berkatalah ia pada kali yang lain, "Bawalah kepadaku saudara kamu yang sebapa. Tidakkah kamu melihat bahawa aku menyempurnakan bekalan makanan kamu, dan bahawa aku sebaik-baik penerima tetamu? Oleh itu, kalau kamu tidak membawanya kepadaku, maka tidak ada hak bagi kamu mendapat bekalan makanan di sisiku, dan janganlah kamu menghampiriku lagi." Mereka menjawab, "Kami akan memujuk bapanya melepaskan dia bersama-sama kami, dan sesungguhnya kami akan melakukannya." Dan selepas itu, berkatalah Yusuf kepada orang-orang suruhannya, "Masukkanlah barang-barang dagangan mereka pada tempat simpanan barang di kenderaan mereka, supaya mereka mengetahuinya kelak ketika mereka kembali kepada keluarga mereka, dan supaya mereka datang lagi ke negeri ini." Maka ketika mereka kembali kepada bapa mereka, berkatalah mereka, "Wahai ayah kami, kami tetap diberi amaran bahawa kami tidak akan mendapat lagi bekalan makanan kiranya Bunyamin tidak pergi bersama. Oleh itu, hantarkanlah dia bersama-sama kami, supaya kami dapat lagi bekalan makanan, dan sesungguhnya kami akan menjaganya dengan sebaik-baiknya." Bapa mereka berkata, "Jika aku lepaskan dia pergi bersama-sama kamu, aku tidak menaruh kepercayaan kepada kamu menjaganya melainkan seperti kepercayaanku kepada kamu menjaga saudaranya dahulu, yang telah kamu hampakan. Oleh itu aku hanya menaruh kepercayaan kepada Allah, kerana Allah jualah penjaga yang sebaik-baiknya, dan dialah jua yang maha mengasihani dari sesiapa sahaja yang menaruh belas kasihan." Dan semasa mereka membuka barang-barang mereka, mereka dapati barang-barang dagangan mereka telah dikembalikan kepada mereka. Mereka berkata dengan gembiranya, "Wahai ayah kami, apa yang kita kehendaki lagi? Ini dia barang-barang dagangan yang kita jadikan tukaran, bagi mendapat gandum itu telah dikembalikan kepada kita." Dan dengan kemurahan hati menteri yang berbudi itu, akan dapatlah kami membawa lagi bekalan makanan kepada keluarga kami, dan kami pula akan dapat menjaga saudara kami, serta akan dapat tambahan benda-benda makanan sebanyak muatan seekor unta lagi. Pemberian tambahan yang sebanyak itu mudah sekali ditunaikannya. Bapa mereka berkata, "Aku tidak sekali-kali akan melepaskan dia, Bunyamin, pergi bersama-sama kamu, sehingga kamu memberi kepadaku satu perjanjian yang teguh, bersumpah dengan nama Allah, bahawa kamu akan membawanya kembali kepadaku dengan selamat, kecuali jika kamu semua dikepung dan dikalahkan oleh musuh."
Maka ketika mereka memberikan perjanjian yang teguh, bersumpah kepadanya, berkatalah ia, Allah jualah yang menjadi saksi dan pengawas atas apa yang kita semua katakan itu. Dan ia berkata lagi, wahai anak-anakku, janganlah kamu masuk ke bandar Mesir dari sebuah pintu sahaja, tetapi masuklah dari beberapa buah pintu yang berlainan. Dan aku, dengan nasihatku ini, tidak dapat menyelamatkan kamu dari sesuatu takdir yang telah ditetapkan oleh Allah. Kuasa menetapkan sesuatu, sebab dan musabab, itu hanya tertentu bagi Allah. Kepadanyalah aku berserah diri, dan kepadanyalah hendaknya berserah orang-orang yang mahu berserah diri. Dan ketika mereka masuk menurut arah yang diperintahkan oleh bapa mereka, tidaklah perintahnya itu dapat menyelamatkan mereka dari apa yang telah ditakdirkan oleh Allah sedikit pun, tetapi yang demikian itu hanyalah melahirkan hajat yang terpendam dalam hati Nabi Ya'qub. Dan sesungguhnya ia orang yang berilmu, kerana kami telah mengajarnya, dengan perantaraan wahyu, tetapi kebanyakan manusia tidak mengetahui akan rahsia takdir Tuhan. Dan semasa mereka masuk mendapatkan Yusuf, ia menempatkan saudara kandungnya, Bunyamin, bersama-samanya, sambil berkata kepadanya, akulah saudara engkau Yusuf, oleh itu janganlah engkau berdukacita lagi disebabkan apa yang mereka lakukan. Maka ketika ia membekalkan mereka dengan bekalan makan, yang mencukupi keperluan mereka, lalu ia meletakkan bejana minuman raja di kenderaan saudaranya, Bunyamin, kemudian menyeru seorang penyeru, wahai orang-orang kafilah ini, sesungguhnya kamu adalah pencuri. Mereka bertanya sambil menghadap ke arah orang-orang menteri yang menuduh itu, apa benda kamu yang kehilangan? Orang-orang menteri menjawab, kami kehilangan cupak raja. Dan sesiapa yang memulangkannya akan diberi benda-benda makanan sebanyak muatan seekor unta, dan akulah yang menjamin pemberian itu. Mereka berkata, demi Allah, sesungguhnya kamu sedia mengetahui bahawa kedatangan kami bukanlah untuk berbuat kerosakan di bumi Mesir ini, dan kami pula bukanlah pencuri. Orang-orang menteri bertanya, maka apa balasan pencuri itu, jika kamu berdusta? Mereka menjawab, balasannya, sesiapa yang didapati benda itu di kenderaannya, maka dialah sendiri yang menjadi balasannya. Demikianlah kami membalas orang-orang yang zalim. Maka Yusuf pun mulailah memeriksa tempat-tempat barang mereka sebelum memeriksa tempat barang saudara kandungnya, Bunyamin, kemudian ia mengeluarkan benda yang hilang itu dari tempat simpanan barang saudara kandungnya. Demikianlah kami jayakan rancangan untuk menyampaikan hajat Yusuf. Tidaklah ia akan dapat mengambil saudara kandungnya menurut undang-undang raja, kecuali jika dikehendaki oleh Allah. Dengan ilmu pengetahuan, kami tinggikan pangkat kedudukan sesiapa yang kami kehendaki, dan tiap-tiap orang yang berilmu pengetahuan, ada lagi di atasnya yang lebih mengetahui. Mereka berkata, kalau dia mencuri, maka tidaklah pelik, kerana sesungguhnya saudara kandungnya pernah juga mencuri dahulu. Mendengar kata-kata yang menyinggung itu, maka Yusuf pun menyembunyikan perasaannya, dan tidak menyatakannya kepada mereka, sambil berkata, dalam hati, kamulah yang lebih buruk keadaannya, dan Allah Maha mengetahui akan apa yang kamu katakan itu. Mereka pun merayu dengan berkata, wahai Datuk Menteri, sesungguhnya ia, Bunyamin, mempunyai bapa yang sudah tua, lagi berpangkat. Oleh itu, ambillah salah seorang di antara kami sebagai gantinya, sesungguhnya kami memandangmu dari orang-orang yang sentiasa berbudi. Yusuf berkata, kami berlindung kepada Allah daripada mengambil sesiapapun kecuali orang yang kami dapati barang kami dalam simpanannya. Sesungguhnya jika kami mengambil orang lain, nescaya menjadilah kami orang-orang yang zalim.
Maka apabila mereka berputus asa daripada mendapat pertolongannya, mereka pun mengasingkan diri lalu bermesyuarat tentang hal itu. Berkatalah ketua mereka, saudaranya yang sulung, tidakkah kamu ketahui bahawa bapa kita telah mengambil janji dari kamu yang dikuatkan dengan nama Allah, dan dahulu pun kamu telah mencuaikan janji dan sumpah kamu dalam perkara menjaga keselamatan Yusuf. Oleh itu, aku tidak sekali-kali akan meninggalkan negeri Mesir ini sehingga bapaku izinkan aku kembali atau sehingga Allah menghukum bagiku untuk meninggalkan negeri ini, dan dialah hakim yang seadil-adilnya. Kembalilah kamu kepada bapa kamu, dan katakanlah, wahai ayah kami. Sesungguhnya anakmu, Bunyamin, telah mencuri, dan kami tidak menjadi saksi terhadapnya, melainkan dengan apa yang kami ketahui dan kami tidaklah dapat menjaga perkara yang gaib. Dan bertanyalah kepada penduduk negeri Mesir, tempat kami tinggal, berdagang, dan kepada orang-orang kafilah yang kami balik bersamanya. Sesungguhnya kami adalah orang-orang yang benar. Setelah mereka kembali dan menyampaikan hal itu kepada bapa mereka, berkatalah ia, tidaklah benar apa yang kamu katakan itu, bahkan nafsu kamu telah memperelokkan pada pandangan kamu suatu perkara yang kamu rancangkan. Jika demikian, bersabarlah aku dengan sebaik-baiknya, mudah-mudahan Allah mengembalikan mereka semua kepadaku. Sesungguhnya dialah Jua yang Maha Mengetahui, lagi Maha Bijaksana. Dan bapa mereka, Nabi Ya'qub, pun berpaling dari mereka kerana berita yang mengharukan itu, sambil berkata, aduhai sedihnya aku kerana Yusuf, dan putihlah dua belah matanya disebabkan ratap tangis dukacitanya kerana ia orang yang memendamkan marahnya di dalam hati. Mereka berkata, demi Allah, ayah tak habis-habis ingat kepada Yusuf, sehingga ayah menjadi sakit merana, atau menjadi dari orang-orang yang binasa. Nabi Ya'qub menjawab, sesungguhnya aku hanyalah mengadukan kesusahan dan dukacitaku kepada Allah dan aku mengetahui, dengan perantaraan wahyu, dari Allah, apa yang kamu tidak mengetahuinya. Wahai anak-anakku, pergilah dan intiplah khabar berita mengenai Yusuf dan saudaranya, Bunyamin, dan janganlah kamu berputus asa dari rahmat serta pertolongan Allah. Sesungguhnya tidak berputus asa dari rahmat dan pertolongan Allah itu melainkan kaum yang kafir. Maka, bertolaklah mereka ke Mesir, dan setelah mereka masuk menghadap Yusuf, berkatalah mereka, wahai Datuk Menteri, kami dan keluarga kami telah menderita kesusahan kemarau, dan kami datang dengan membawa barang-barang yang kurang baik dan tidak berharga, untuk menjadi tukaran bagi benda-benda makanan negeri ini. Oleh itu, sempurnakanlah sukatan bekalan makanan bagi kami dan mendermalah kepada kami, sesungguhnya Allah membalas dengan sebaik-baik balasan kepada orang-orang yang bermurah hati menderma. Yusuf berkata, tahukah kamu, betapa buruknya, apa yang kamu telah lakukan kepada Yusuf dan adiknya, semasa kamu masih jahil tentang buruknya perbuatan yang demikian. Mereka bertanya, dengan hairan, engkau ini Yusufkah? Ia menjawab, akulah Yusuf dan ini adikku, Bunyamin. Sesungguhnya Allah telah mengurniakan nikmatnya kepada kami. Sebenarnya sesiapa yang bertakwa dan bersabar, maka sesungguhnya Allah tidak menghilangkan pahala orang-orang yang berbuat kebaikan. Mereka berkata, demi Allah, sesungguhnya Allah telah melebihkan dan memuliakan engkau daripada kami, disebabkan takwa dan kesabaranmu, dan sesungguhnya kami adalah orang-orang yang bersalah. Yusuf berkata, kamu pada hari ini tidak akan ditempelak atau disalahkan, tentang perbuatan kamu yang telah terlanjur itu, semoga Allah mengampunkan dosa kamu, dan dialah Jua yang Maha Mengasihani daripada segala yang lain yang mengasihani.
Pergilah dengan membawa bajuku ini, kemudian letakkan pada muka ayahku supaya ia dapat melihat, dan selepas itu bawalah kepadaku keluarga kamu semuanya. Dan semasa kafilah, mereka meninggalkan Mesir menuju ke tempat bapa mereka di Palestin, berkatalah bapa mereka kepada kaum kerabatnya yang ada di sisinya, sesungguhnya aku ada terbau akan bau Yusuf. Jika kamu tidak menyangka aku sudah nyanyuk, tentulah kamu akan percaya. Mereka berkata, demi Allah, sesungguhnya ayah masih berada dalam keadaan tidak siumanmu yang lama. Maka sebaik-baik sahaja datang pembawa khabar berita yang mengembirakan itu, dia pun meletakkan baju Yusuf pada muka Nabi Ya'aqub, lalu menjadilah ia celik kembali seperti sedia kala. Nabi Ya'aqub berkata, bukankah aku telah katakan kepada kamu, sesungguhnya aku mengetahui, dengan perantaraan wahyu, dari Allah akan apa yang kamu tidak mengetahuinya. Mereka berkata, wahai ayah kami, mintalah ampun bagi kami akan dosa-dosa kami, sesungguhnya kami adalah orang-orang yang bersalah. Nabi Ya'aqub berkata, aku akan meminta ampun bagi kamu dari Tuhanku, sesungguhnya dialah Jua yang Maha Pengampun, lagi Maha Mengasihani. Maka ketika mereka, Nabi Ya'aqub dan keluarganya, masuk ke Mesir, menemui Yusuf, Yusuf segera menyambut serta memeluk kedua ibu bapanya, sambil berkata, masuklah kamu ke negeri Mesir, insya Allah kamu berada di dalam aman. Dan ia dudukkan kedua ibu bapanya, bersama-samanya, di atas kerusi kebesaran. Dan setelah itu mereka semuanya tunduk memberi hormat kepada Yusuf. Dan pada saat itu, berkatalah Yusuf, wahai ayahku, inilah dia tafsiran mimpiku dahulu. Sesungguhnya Allah telah menjadikan mimpiku itu benar. Dan sesungguhnya ia telah melimpahkan kebaikan kepadaku ketika ia mengeluarkan daku dari penjara, dan ia membawa kamu kemari dari desa sesudah syaitan, dengan hasutannya, merosakkan perhubungan antaraku dengan saudara-saudaraku. Sesungguhnya Tuhanku lemah lembut tadbirnya bagi apa yang dikehendakinya, sesungguhnya dialah yang maha mengetahui, lagi maha bijaksana. Wahai Tuhanku, sesungguhnya Engkau telah mengurniakan daku sebahagian dari kekuasaan, pemerintahan, dan mengajarku sebahagian dari ilmu tafsiran mimpi. Wahai Tuhan yang menciptakan langit dan bumi, Engkau penguasa dan pelindungku di dunia dan di akhirat, sempurnakanlah ajalku ketika mati, dalam keadaan Islam, dan hubungkanlah daku dengan orang-orang yang soleh. Kisah Nabi Yusuf yang demikian ialah dari berita-berita yang gaib yang kami wahyukan kepadamu, wahai Muhammad peace be upon him, sedang engkau tidak ada bersama-sama mereka semasa mereka sekata mengambil keputusan, hendak membuang Yusuf ke dalam perigi, dan semasa mereka menjalankan rancangan jahat terhadapnya untuk membinasakannya. Dan kebanyakan manusia tidak akan beriman walaupun engkau terlalu ingin, supaya mereka beriman. Padahal engkau tidak meminta kepada mereka sebarang upah tentang ajaran Al-Quran, sedang Al-Quran itu tidak lain hanyalah peringatan dan pengajaran dari Allah bagi umat manusia seluruhnya. Dan berapa banyak tanda-tanda kekuasaan Allah di langit dan di bumi yang mereka menyaksikannya berulang-ulang semasa mereka pagi dan datang, sedang mereka tidak juga menghiraukan dan memikirkannya. Dan orang-orang yang beriman kepada Allah, kebanyakan mereka tidak beriman kepada Allah melainkan mereka mempersekutukannya juga dengan yang lain. Mengapa mereka bersikap demikian? Adakah mereka merasa aman dari didatangi azab Allah yang meliputi mereka, atau didatangi hari kiamat secara mengejut, sedang mereka tidak menyedarinya? Katakanlah, wahai Muhammad peace be upon him,
Inilah jalanku dan orang-orang yang menurutku, menyeru manusia umumnya kepada agama Allah dengan berdasarkan keterangan dan bukti yang jelas nyata. Dan aku menegaskan, Maha Suci Allah, dari segala iktikad dan perbuatan syirik, dan bukanlah aku dari golongan yang mempersekutukan Allah dengan sesuatu yang lain. Dan tiadalah kami mengutus rasul-rasul sebelummu, wahai Muhammad peace be upon him, melainkan orang-orang lelaki dari penduduk bandar, yang kami wahyukan kepada mereka. Maka mengapa orang-orang yang tidak mahu beriman itu tidak mengembara di muka bumi, supaya memerhatikan bagaimana akibat orang-orang kafir yang terdahulu dari mereka? Dan ingatlah, sesungguhnya negeri akhirat lebih baik bagi orang-orang yang bertakwa. Oleh itu, mengapa kamu, wahai manusia, tidak mahu memikirkannya? Orang-orang yang mendustakan agama Allah itu telah diberi tempoh yang lanjut sebelum ditimpakan dengan azab, hingga apabila rasul-rasul berputus asa terhadap kaumnya yang ingkar dan menyangka bahawa mereka telah disifatkan oleh kaumnya sebagai orang-orang yang berdusta, datanglah pertolongan kami kepada mereka, lalu diselamatkanlah sesiapa yang kami kehendaki. Dan ingatlah bahawa azab kami tidak akan dapat ditolak oleh sesiapapun daripada menimpa kaum yang berdosa. Demi sesungguhnya, kisah nabi-nabi itu mengandungi pelajaran yang mendatangkan iktibar bagi orang-orang yang mempunyai akal fikiran. Kisah nabi-nabi yang terkandung dalam Al-Quran, bukanlah ia cerita-cerita yang diada-adakan, tetapi ia mengesahkan apa yang tersebut di dalam kitab-kitab agama yang terdahulu daripadanya, dan ia sebagai keterangan yang menjelaskan tiap-tiap sesuatu, serta menjadi hidayah petunjuk dan rahmat bagi kaum yang mahu beriman.